Mwaramutse mwiriwe bivanye n'umwese aherereye canke naho araba ikiganiro. Hano ni kuri Kibonobono Media, turabaha ikaze mwese kandi tubasaba ku batarabikora canke no kubabikoze mwibukanye kugira ngo mugire subscribe canke share, like byose kugira ngo turushirize kuma tuvoma amakuru meza agezweho muri Kibonobono Media. Okay? Uyu munsi rero ni jewe Ismael. Turi kumwe no garuka abanyabesha guma banyandikira kutraheso kubona biri gute ariko kubw'imvo z'akazi canke nibindi. Uyu munsi today nagarutse kugira ngo kumbure ndababwire aho ibikorwa bigeze vya Kibonobono Media. Mumaze iminsi mubikurikirana kuri kino rubuga nyene aho mumaze kubona umwubakwa David ari na visionnaire wa bino bikorwa ariko arabaganiriza bimwe nibindi babereka nibindi bikorwa ariko nanje uyu munsi rero ngarutse kugira ngo ndabibutse canke ndababwire bega hakenewe iki kugira ngo umuntu abe umunywanyi wa Kibonobono muri rusange canke mbega inyungu nizihe bigenda gute akarusho nakahe canke akamaro k'igitegwa nakahe. Rero kora subscribe kutarayikora ukore share hanyuma kandi ongere ukore na like kumbure turushize kuvoma amakuru kwajanye n'ivyo Kibonobono. Okay. Beka duhere rero kuri babandi batarabimenya. Mbega ikibonobono ni giki? Kibonobono ni gitegwa kiri mu bwoko bw'ibihahe. Aho bona yuko ari gitegwa c'akamaro cyane gifise akamaro gadasanzwe haba ku bantu no ku bintu banashaka. Rero igitegwa c'ikibonobono ni igitegwa kivamwo amavuta. Amavuta nayo akoreshwa mu buryo bwinshi cyane. Muri migwi Faransa yitwa huile de ricin canke mu Congereza nayo akitwa castor oil. Nukuvuga yuko rero ayo mavuta na mavuta afashishwa cyane mu bihugu bimwe nibindi mu kuvura indwara zitandukanye zo ku rukoba canke zo mu mubiri munda ariko kandi na mavuta ubona yuko ari amavuta y'ikarakoreshwa mu gukuramwo igitoro kiva mu bimera. Ni amavuta kandi ariko arakoreshwa mu kugira umubiri neza ibyo twita cosmetique hariya ukora imishatsi ukora inzara nibindi. Namavuta meza cyane ubona yuko ariko arabishara bigacika hano mu gihugu iwacu mu Burundi no hanze y'igihugu. Rero amavuta gusa ava mu gitegwa cy'ikibonobono ni kibonobono ubona yuko kivamwo n'intabire nziza cyane intabire muri migwi Faransa cyangwa ikinofonofu twovuga ngo ni tourteau totalement végétal ubona yuko ari intabire idashobora konona isi ni intabire ubona yuko ari intabire kama. Rero tweko tubabandanya tubabwira igitegwa icarico. Rero aho iwacu mu Burundi naho two turakirima kugira ngo turushirize kwamura canke kuronka inyungu z'imisho gitegwa. Aho rero shangira ko mvuga ico gitegwa